Ageng alitnyane pamargin karya wiadin yadnya, majanten patut kadasarin rasa manyama braya saha kalestarian. Siosan mangda karya sida mamargi antar, taler kaanggen genah nincapang karumaketan pasemetonan. Parindikan punika kabaosang tokoh adat ring Buleleng Gusti Ngurah Supana. Manutnyane, pikedeh krama ring padesanan sane madasar antuk kalestarian saha rasa manyama braya patut kajiang saha kasokong olih samian angga. Rasa sagilik saguluk punika patut setata katumbuhang saha patut kaanggen tetuladan majeng para yowana pamekas ring Buleleng. Sane mangkin akeh upacara sane kamargiang antuk masal mawinan sida ngirangin tetegenan krama sajeroning ngamargiang yadnya. Ring benjang pungkur, rasa manyama braya punika patut setata katitenin becik olih krama Buleleng. Napi malih ring jaman digital sakadi mangkin, dangan wenten prakara. Manutnyane, yadnya sane kamargiang antuk masal utawi kinambulan dahat becik saihang kamargiang praragan. Mangda sampunang risampune ngamargiang yadnya, nyisayang piutang sane ageng. Nika berkat kegotong royongan krama utawi punia krama, maka dening prasida margiang yadnya ilen-ilen sane jagi pacang margiang ngenteg linggih utawi mupuk akap padagingan. Nika saking krama yen nenten kerjasama saking krama utawi punia saking krama sampun pastika krama desa niki sampun nenten prasida ngamargiang ngenteg. Artinya masyarakat diringankan lah sedikit ya. Nggih, masyarakat diringankan, terutama masyarakat sane nenten yang tidak mampu diringankan sama krama desa sane madue-madue. Krama Bali kaaptiang mangda setata numbuhang rasa manyama braya saha nenten madasar rasa gengsi sajeroning ngamargiang yadnya. Yadnya mangda taler nenten kamargiang antuk jorjoran sane majanten ngwetuang pesaing. Komang Yuda, Bali TV.